Selamat pagi, Bu. Saya Bidanisa yang bertugas jaga hari ini. Anda keluhan apa? Anak saya demam dan batuk, Bu. Sudah berapa hari, Bu? 2 hari. 2 hari ya. Kalau begitu izinkan saya untuk mencatat identitasnya terlebih dahulu ya. Baik, Bu. Nama Ibu siapa? Ibu R, Usia berapa? 24 tahun. Kalau adiknya namanya siapa? Usia berapa? Dina, usia 2,5 tahun. Baik. Kalau begitu langsung diperiksa dulu ya, Ibu. Silakan. Baik, Bu. Sebelum melakukan pemeriksaan, cuci tangan dan langkah. Kemudian memberitahu Ibu bahwa akan dilakukan pemeriksaan, Bu. Saya akan melakukan pemeriksaan ya. Baik, Bu. Tapi anak saya kok rewel ya, Bu? Kalau begitu digendong saja, tidak apa-apa itu. Ya. Yang pertama pemeriksaan yang dilakukan yaitu dengan menilai nafas selama 1 menit sambil mengamati apakah ada sisa nafas atau tidak dengan cara melihat cuping hidung dan juga melihat retraksi dinding dada. Setelah itu didengarkan wheezing atau menginyah dan juga ronki. Baik, Ibu, saya telah melakukan pemeriksaan. Selanjutnya untuk penjelasannya silakan kembali ke meja ya, Ibu. Baik, Bu. Bu, menurut hasil pemeriksaan, semua tanda vitalnya bagus, cuma suhunya aja yang tinggi ya, 38,2 derajat Celcius. Kemudian dari pemeriksaan fisiknya, tidak ada tarikan dinding nafas yang berlebihan, tidak ada suara wheezing atau mengi, tidak ada sesak juga ya Ibu. Jadi menurut hasil pemeriksaan dan juga manajemen terpadu balita sakit, kondisi yang dialami adik Dela ini dinamakan batuk, bukan pneumonia. Seperti itu, Ibu. Apakah berbahaya ya, Bu? Jadi selama kondisi adik Dela ini tidak muntah atau tidak sesak kemudian masih sadar, itu untuk demamnya masih bisa diberikan penurun panas, Ibu. Kemudian juga bisa diberikan pelega untuk batuknya, seperti itu. Untuk anjuran di rumah, usahakan adik Dela menghindari jajan-jajanan yang berpengawet, Ibu, atau minuman yang berasa, dan dianjurkan untuk mengonsumsi obat tradisional seperti menggunakan madu yang dicampurkan dengan jeruk nipis. Begitu, Ibu. Baik, Bu. Dan kemudian saya akan menjelaskan untuk kunjungan ulangnya ya, Bu. Kalau misalkan setelah diberikan obat, adik Dela tidak ada perbaikan untuk batuknya selama 5 hari, maka dianjurkan untuk melakukan pemeriksaan ulang ya, Bu. Namun, jika adik Dela sebelum 5 hari mengalami sesak atau mengalami muntah dan tanda bahaya lainnya, itu langsung boleh sewaktu-waktu dilakukan pemeriksaan ya Ibu. Dan apabila batuknya tidak ada perbaikan selama lebih dari 3 minggu, maka harus dilakukan rujukan untuk pemeriksaan ulang. Dari yang saya sampaikan, apakah ada yang kurang mengerti atau ada yang ingin ditanyakan, Ibu? Sudah jelas, Bu. Sudah jelas semuanya ya. Baik, ini saya tuliskan resepnya. Silakan diambil di apotek ya, Ibu. Dan semoga cepat sembuh untuk adik Dela. Kalau begitu, saya pamit dulu ya, Bu. Baik, Ibu. Semoga lekas sembuh.